Bangladecór bútore ki soler. Ziín hodún Sitangor mazé bóle 16wá zati asé. Hone hoódde hoó faro né? Daina ókkole hoódde. Toi Sitangor mazé Musolman bicí, bicí ónor baade yó tarfore zasé Daina yó asé. Yá baade Marma, falana zati, dosana zati, ikká zati, hodún hín turamura asé. Hér beggíne bóle 16wá zati asé, hone hoódde Daina ókkole hoódde. Toi ze tarikor mazé pablik no lami, fulic ar de militari lami fongori 140 dóra, 140 foma zettór mazé lagai de félaiye, 140 mazé ítara gótti baáre niyoli no faribó. Foila lombóror hotá, gom gorí kéyal goijjó. Mui añárar Molana Fozolore homodiriya, Tairan sáb, Molana sábore homodiriya. Tuñí de Tairan sáb gurubot tágo de, gurubotte hoó de hotá. Toi tuáñra Tairan sáb gurubotte hotá hoi kilibin zasé. Añárar Nengen sáb gurubor mazé fúni diriya, keén goittám. Tóile ehón 16wá zatir mazé bóle, Sitangor mazé deciya ehón Dainaye lain fírai de félaiye. Hálot hóraf dekí, kéyal goijjó. Dainaye zettór mazé hálot hóraf lain fírai de félaiye, ar samodde mui Daina ókkol bihúc ói giyói, kiyólla? 140 dórar mazé zasé, foma zettór lagai de félaiye. Komanor mazé bóle, onlainor mazé leké de, ín beggín Dainaye goródde, héen hoór. Héen hoi beggín bóle Dainar mici surer. Héen hoi Daina ókkolor gonsong ókkole ki goijjé, fotibad cúru goijjé, amottú wafes. Fotibad cúru goijjé de keén hoilé, Dainaye India loi zai no mile. Dainaye India loi zai program no goré. Dainaye Sitangore Bárot banaibó bóli hoi, India loi felibo bóli hoi, zugazug no goré. Komanor mazé kéla beggín Daina bóli hoilé hoór, añára Bangladeci baci, añára Bangladeci, añára Bangladecor fúañti táki. Héen hoi Dainaye yá ar honímikká zube zuna fai, zikir hín goródde guzaiya. E guza tarár neta ókkole, gonsa ókkole zikir hín gorér. Tóile hér bútore hodún ulda sulda Mog nái, Marma hodé hín nái, hínoré funottí am sibi, roc sibi sibi niyala féler. Onorá de hín no dór walla social mediat. Óto ene general ki hoiyé hoó faro né? Añára decóitta bóli hoi beggúnore mani loiyí. Beggúnore mani loi decóittalla haz gorí, decólla haz gorí, decór koumolla haz gorí, decór koumore añára secretaryr kanun mani raikkí, beggún mani raikkí. Hér bútore zodi tuáñra ar moto zodi óura zóura goródde óile, óura zóura action luwa zaibó. Buijjó né? One hoódde fulicor boro bái adde general-e. Óura zóura action luwa zaibó. Hín hodún cúru goijjé ekko general-or torfótti. Buijjó né? Tóile ar ekkán ki goijjé? Hodún mori giyé de, ínore de oindu furai der. Mui tuáñrare tuli dim ere, mui Facebook link tuli dim, ínore hottó download goromor. Bari bari video. Tuáñra Facebook-or mazé doóñr doóñr video uri din sai no faribá. Video bari bari gorí tulódde zagar mazé zai tuáñrattú saá foribó, zaga hínot zai zana foribó. Hálot ki solodde hín buzíte. Buijjó né? Toi Dainar uore beggín zaf furai foijjé. Comment beggín Dainar lagorer. Report beggín Dainar lagorer. Daina bihúc ói giyói. Dainaye hoódde añára yián goittó no sai, dec yián kúndiya azad goijjé, 30 bosór, 40 bosór, 50 bosór. Añára fúañti táito sai, añára Bárotor fúañti hotá no hoi, añára Bárotor fúañti no zai, añára Indiyar fúañti no mili. Hére ki goijjé? E Sheikh Hasinar Awami League sódun Bárotor fúañti meeting goijjé de, Bárotor fúañti solodde, Sheikh Hasina loi solodde. Híin ó Dainaye zahir gorer. Toi Awami League sódun zasé duñrer ítarar fúañti fúañti, adibadir fúañti fúañti. Híinoré tuai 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 funottí boóñr golai der. Buijjó né? Híinoré tuai tuai funottí boóñr golai der de. Wallai, íliya tamacá uggúa. Buijjó né? Bangladecót. Sak gorí bon gorí félaiye agura. Clear gorí félaiye. Ótoi né? BGB, fulic, militari beggín lamai diba lage. Tinnán zagar mazé. Ki zaga hoilé, Kumila hoilé bolla, Kumila naki Nakanchari, Nakanchari adde Kumila, ar ekkán asé, ar Kukucen bole ki Kukucen? Kukucen hore dai hoódde. Kukucenore kuare mari saf furai hoódde. Ottót ene tóile iín bole hone gorá abar hoi faro né? Mog bagiye. Dain akkol hoódde. Iín beggín Indiyar polisi loi aní Mog bagiye ham iín gorá badde. Héngoi dain akkole guzoror ekop. Háribar zuúne honí mikká. Óine, kiyólla kanunor uore gorí zar. Ítara de héde, héde sitta. Ítarare hono héde sitta no mano na hono. Mani loiye to. To ítaratte andolon goríbar hono laik asé né? Mari feli fare no, saf gorí, bras gorí fare no. Momikká zai, hoine, arekkán hotá óilde ki, hoile Kacmiror mazé cúru goijjé do. Ibar network beggílla asé. Ibar network iri, network beggílla. Indiyar mazé cúru goijjé, Indiyar decór bútore cúru goijjé. Kacmiror mazé Musolman lami bom bom itara guli salaiye, hon tara military zai. Military zete guli salaiye, walla gorí modde hondilla himmot ola manúic. Pakistanor uore mikká gala félaiye darit. Kacmiror manúic lami beggín bade zeén guli salaiye, héen manúic dái no zagói. Héen manúic dái no zagói. Guli salai manúic añctho 10 zon mori giyói. Manúic ínoré loizana loi giyói né? Itara momikká zai ekkuare military óite manúic óite ekkuare sesai beggín hótom gorí félaiye, ekku dabai adde loi giyói. Kacmiror mazé. Ekkuare loi giyói. Guli salai de ekzon to fissá no za háramo. Hondilla himmot manúic ógoi. Kacmiror manúic. Jommu Kacmiror, Indiyar. Buijjó né? Eéngorí guli salai de, edikka foóse. Mane mosjid ín loi giyói né? Óde, óde tara, tarar manúic tara, uitará fissá no za. Ekkuare bái beggín niyoli aigiyói. Ekzon no táfan. Ai ekop ai. Kacmir tonne naki mot sai ekop. Halas, ekkuare kobza gorí félaiye. Kacmir ekkuare kobza. Sógoi. Pakistanor uore tiyag gorí raikké darit. Buijjó né? Híinoré hoódde, gon sawá ókkole híinoré hoódde leader. Buijjó né? Modi koumoré lagai de zettót mazé military guli salaiye, guli salai de fissá no zar. Guli sala fissá no za. Inti guli salar hoda hottí fakkara zai biri ekkuare military hore, pulic hore, hone kessú nai. Hótom. Ekkuare hótom, kobza gora. Buijjó né? Halot endilla. Iya Bangladecor mazé adibadi ine. Guwa nibo, guwa nibo. Toi manúic to añáráre kintu hoó no forer. Añára de Bangladecor mazé. Híndilla Awami Ligor manúic tuai tuai. Ine aza felibo military adde pulice. Sai táko na tuáñra. Aza feler. Musolman óggoi. Adibadir fúañti mille de Sheikh Hasinar fúañti, Indiyar fúañti. Híndilla, iya yó Rohingya musolmanor bútore hodún asé. Híndilla Rohingya musolmanor bútore hodún asé. Híinoré aza fela foribo tuáñrattú, híinoré mari fela foribo. Híinoré zetekkal no mare, zetekkal no azo, etekkal tuáñrar uore yó aibo kosuri, tuáñrar uore yó tákibo, tuáñra yó moriba. Buz goijjó. Zendilla há Kacmiror mazé uggúa koum basi no táke, mane niyoli guli salai de ezzon manúic no tágoi. Híndilla ettefak. Kacmiroré kobza goijjé ehón. Aziyar hotá aziya. Híndilla Awami Ligore adibadir fúañti mili cuni cuni tuai tuai niyalar ekkuare, hunottú guaner. Musolman óileyo. Buijjó né? Híndilla Rohingya musolmanor bútore yó híndilla kessú Kiristan musolman asé, kessú Borma Muslim asé, kessú Rakkain Muslim asé, inore haza fela foribo. Inore haza fela foribo tuáñrattú. No hazaile zar zar fun tete mariba bout bosór fán. Yián mari logo, yián aibo. Cúru óiye na Bangladecor mazé goró na, suror dol ókkol, dahaitor dol ókkol goró na ekop. Goró na ekop. Niyolibiya. Niyolibo. Miya online ure, Myanmar nenge mazé gura koumore zil hoñri dóra baiba. Miya online. Amar Nipedor mazé, Tamna Miyoni mazé zate Nipedor mazé ekkán 71 mosjid bani dibo buli kela elan goijje buli ói. Gura memanenge biyaggín, manúic biyaggín, buk dawata biyaggín, ore kuare zoban bon gorí félaiye. Za. Duniyar modde kuare hótom gorí félaiye. Diyan mosjid bani dibo hoide zagaye de félaiye, fóse de félaiye. Buijjó né? Ekkuare song goríbolla. Za, ekkuare itarar Mogor bagi, e bagi, Bormar bútore Mawata folana dosana edún nata ói gorí beggín hótom, beggín cúp ói giyói. Buijjó né? Nipidor mazé Ciya boli adde Sunni boli diyan bani di meng ói de. Za mara goi gom. Iya yo, Bangladecor mazé ziín kutta ókkol asé, Rohingyar nam buli ói dañaiti goijjé, inore tuáñrattú hótom gora foribó. Hótom goríbar thaim aái giyói de. Dimano diya foribó, tuáñrare mari félaiyum añára. Añára tuáñrare mari félaiyum. Zodi diman no do, halas, thaim ibár mazé. Thaim ibár mazé duniyar nosol sáf gorí bodoli zargói, koumor nosol sáf gorí bodoli zargói. Zati, zati boni zagói foribó. Zati, zati boni zagói foribó. Híndilla Cambodia loi Thailand loi baijjé, hár duniyar mazé, hár border mazé, híndilla Kashmir loi India loi, buijjó né? Híndilla ure, Afganistan loi, ódo Pakistan loi, Buluc loi, híndilla, Bangladec loi, há, adi badi loi, híndilla añárar loi Mog loi, há, hén, sabab mazé tuáñra hodún ammáttu atin, añárar bútore adi badi noile to niki? Há, añárar bútore hodún noile adi badi, inore adi badi, inore kuare zobin sára, meri sára hótom gorí bade. Hótom no goille tutulo no óibo, diman diya foribó en thaimot. Bangladece duniyai fúne fán. Añárattú adi badi ziín fati ókkol bani buli hoi guli dóijjo. Dañaiti gorór, koum marór, koumor indila gorór, Rakhain gorór, mili falana gorór, dosana gorór. Há, Arkanar mile milor.